Hello, my lovelies. I'm still recovering. Not the best, so my energy might be a little low. I'm gonna try my hardest to not be coughing in y'all's ears. Um, I'm so ready for this because, as you guys know, last week it did not come out because of the holiday, which I was dumb enough to not even think about. And like I'm over here thinking we were gonna get episode 3 last week, and I was excited. But it was fine. But we're getting into episode 3. If I remember correctly, I mean, I did kind of skip the preview because I usually do, because I usually remember what shows that I'm like obsessed with. Um, if I remember correctly, Inspector Common moved in with Captain Jade. So we did get the little antics there and see that they're going to be getting closer. So I really appreciate that. Our beautiful Ang Pao, who played the piece of trash that is, was it Time? No, not Time. Tar? I think it was Tar. Was his character. Got and is no longer alive, which I mean, to be honest, like, kind of deserved. I think I said in the last reaction that I'm surprised that these people are still friends with him, given what we knew and what we know. Now, does everybody in the friend group know? I don't know. But what I will say is, at least, what is Chimon's character's name again? Champ? I think it was Champ. He knew. And if he knew, like, bruh, that's your girl. Like, I mean, I don't know. That's just my opinion. And then I believe Tonkla, which is played by our beautiful Achi, I believe. If I pronounce that incorrectly, I'm so sorry. But received a letter. Now they didn't sub because it was the letter had 2 pieces to it. Had 2 names, and I believe that was no, what was it? It was Belle and Shireen. I think it was Belle and Shireen. I think is the name of June's character. And then there was like a letter portion, but they didn't sub the letter. So and I never went back and checked to see what the actual letter said, nor did I see anybody sub it. If you guys knew what the letter said, please let me know down in the comments. But without further ado, I'm so sorry, y'all. My energy is so low, but I'm so excited to see our beautiful June and Dunk, because y'all know Bobby and Duncan are everything to me. I mean, they're childs right there. They're like one of my favorites ever, and so I'm like trying to bring the energy, but I also am like, bleh. I've not been feeling well, but whatever. We're gonna get through it. We're gonna push through it, and we're gonna watch the babies. Depending how I feel tomorrow, this is for my Patreon lovelies. Depending how I feel tomorrow, I'll either be able to record tomorrow for the Goddess Bless You from Death, because that also didn't come out, or I'll let you guys know. I'm testing it out today with this one to see how I feel, because it does take a lot of energy for me to talk, which doesn't seem like it does, but it does. Ooh, she looks so cute. What a cutie. Ê, anh tỉnh hả? ฮียขอเบิกตังค์หน่อยดิเบิกเฮียอะไรยังไม่สิ้นเดือนเลยก็ที่มอดิเฮียมีกิจกรรมอ่ะเพื่อนเขาให้วางเงินก่อนมึงจะเอาไปแดกเหล้าดิเฮียมองผมเป็นคนไงวะกูจะเตือนมึงให้กล้าให้มีเงินอ่ะก็อยู่แบบประหยัดด้วยติดกูด้วย Damn, you couldn't even hand him, make sure he grabbed it right. That was kind of yeah, that was kind of a dick move the way he threw it at him. But my... Sir, texting and driving is wild. Did he just hit someone? He 100% did just hit someone. Oh no, they're all trash. What the fuck? I thought it was about him stealing money.
Not about him. But, okay, now that this man deserves to get hit or anything. But, sir, why are you crossing the street on a non-crosswalk area? Also, if there was no other cars, I feel like you would have seen that guy not paying attention. Really quickly, let me rephrase. I'm not blaming this victim. I'm just stating, like, you're not... What are you doing? And this is someone who... Little side story note for y'all. I've actually gotten hit by a car, but I was crossing the street in the right place. Oof. I really love this dark theme for them. My wifey, she's so cute. Ong Pao, you're a piece of shit, but I love you. Not him, I mean the character. The character he played. Like, now I'm scared because we're getting more... Oof. We're getting more and more of, like, the characters' backgrounds. And see, you see that? I'm curious to see, like, what are they gonna get? ฝากตรวจรอยนิ้วมือแล้วแหล่งที่มาของภาพด้วยนะครับได้ค่ะอ๋อนี่ด้วยค่ะ I was just gonna say, I'm curious what theirs is gonna say. เราพบยาอีกัญชา Ecstasy, marijuana, and a date break. Oh my god. และยาเสียสาวในกระเป๋าของผู้ตายค่ะแล้วก็บนมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็มีของซ่อนไว้ค่ะที่ดิฉันสงสัยเนี่ยในห้องเก็บของที่เราพบศพของต้าเนี่ย Ketamine? พบสารเคตามีนแล้วก็เอนไซคลิดีนด้วย For those who don't know what ketamine is, I think, I'm pretty positive. เคตามีนกับเฟนไซคลิดีนเหรอครับใช่ค่ะแต่ที่ฉันสงสัยเลยคือเราไม่พบเคตามีนในของใช้ส่วนตัวของผู้ตายเลยค่ะ Oh, so he was drugged too. ยังไงเดี๋ยวผมตรวจสอบนิติเวชอีกทีนะครับเผื่อพบอะไรได้ค่ะแล้วรอยนิ้วมือบนอาวุธล่ะครับไม่พบรอยนิ้วมือบนแท่งเหล็กที่ใช้เป็นอาวุธค่ะผมว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะแค้นส่วนตัว I love this role for them. I love this role for them so much. Ooh, did y'all see how Duncan looked when he turned around? Oof. Arrest me. I'm sorry. No. Another hot one that I would be like... ผมว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันเพราะวิธีและรูปแบบของฆาตกรเนี่ยการวางยาให้เหยื่อมึนเมาแล้วข้อมูลสำคัญเลยที่ทำให้เราชี้เป้าไปในกลุ่มนี้เกม Truth or Dare เป็นเกมที่แก๊งอเวนเจอร์ชอบเล่นแต่การที่ฆาตกรเนี่ยเอาเกมนี้มาเป็นกิมมิคแสดงว่าฆาตกรต้องสนิทกับคนในกลุ่มพอตัวนะแล้วผมเชื่อเลยว่ามันจะไม่จบแค่ปุยฝ้ายกับตาแน่นอน So my question is, do you guys think that it was someone that was wronged by the Avenger crew, or someone that like wants revenge, like not wronged, but like someone within the group? I'm curious. Sorry, y'all. Curious though, really quickly. I was gonna say something earlier. I want to know why they receive a letter, and then I wonder if like everyone in this group has some like maldeeds, you know what I mean? And maybe that's why like they're cool with like knowing each other's dirt essentially. But like, bro, did this man die? Did he just get injured? Like, what happened? Also, like, what an idiot. Like, for Kla, like, sir, you knew better. And really quickly, when I wanted to go back was they said that they found ketamine, and I'm not sure what the I don't remember what the other drug was, but ketamine, if I remember correctly, I actually think that's like a oh, I can't even think of the word that I'm trying to use. If it comes back to me, I'll tell you guys. But it's used, I think most of the time it's used in vet clinics, if I'm correct, but I could be wrong.
ถ้าเรายังไม่รีบจับตัวฆาตกรได้เด็กก็จะตายไปทีละคน Yeah, he's worried about his brother. ฝากสั่งการให้ศาลเราเนี่ยจับตามองเด็กพวกนี้ให้หมดเลยนะครับ รวมถึงน้องชายของผู้กองด้วยเหรอคะ Well, yeah, because his brother's involved in some way. ครับรวมถึงน้องชายผมด้วย ไม่เป็นไรหรอกครับเจเดี๋ยวพวกผมดูแลเอง สารวัตรครับเดี๋ยวคนก็หาว่าน้องผมเป็นเด็กเส้น ผมอยากให้เจไว้ใจพวกเรา คุณก็เห็นอยู่นี่เด็กพวกนี้มีอะไรปิดบังเราบ้างเยอะแล้วการที่เจไว้ใจเราเนี่ยบางทีเราอาจจะได้ข้อมูลเชิงลึกเพิ่มก็ได้นะครับ Yeah, he doesn't seem to trust his งาน brother. ต่อ Because I remember correctly in episode 2, didn't he? ส่วนคุณไปนิติเวชกับผม Didn't he สารวัตรครับ lie about ขอคุยด้วยแป๊บนึงได้ไหมครับ Clav receiving a tooth decay? นี่ทำเองทั้งคืนเลยเหรอครับ ก็เพื่อให้คุณมานอนบ้านผมเนี่ยก็เลยไม่ได้ยากเลยครับ ที่คุณอยากให้ผมไปนอนบ้านคุณนักหนา I mean, I would ขาด be. ความอบอุ่นเหรอครับ ถ้าผมตอบว่าใช่เนี่ยคุณจะมาช่วยเติมความอบอุ่นเหรอครับ ทีเรื่องแบบนี้เร็วใช่ไหมขอให้การทำงานเร็วแบบนี้เหมือนกันนะ ก็ขึ้นอยู่กับคนขอครับ ถ้าคุณขอเนี่ยก็จะแค่คืนเดียวอันนี้ดีนะครับแล้วก็เซ็นด้วย Damn. Duncan looks great. คุณละ180,000ของคุณเนี่ยคุณก็ไม่ค่อยได้อยู่ละนอนบ้านผมดีกว่ามั้ง Don't get it twisted either, because I see how fine Puppy Jung is. ไม่ได้ออกไปด้วยกัน He's always been fine. ข้อที่18ห้ามคุยเรื่องงานที่บ้าน หมายถึงอะไรครับ What do you mean? What does it mean? เป็นที่พักผ่อน Right. ก็เลยห้ามคุยเรื่องงาน You guys are also working on homicide. Like, ผมต้องทำงาน เดี๋ยวสารวัตรครับคือผมเนี่ยไม่ได้ห้ามสารวัตรทำงานนะครับ ที่ผมหมายความเนี่ยคือไม่ให้คุยเรื่องงานที่บ้าน right. It's a you just don't talk to me about it because I'm trying to listen to it. เซ็นเลยนะครับ เอาสารวัตร งั้นเดี๋ยวผมขอเอาไปอ่านให้ละเอียดกันนะครับ Wasn't that what he was doing? สารวัตรแค่เซ็นกึ๊กเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว นี่มันเวลาทำงานนะครับ ผมทำงานเสร็จเมื่อไหร่ก็เสร็จเมื่อนั้นแหละไปกันเถอะครับ Oof. Hey, Fluky Fluke. โอ้โห มาสายแล้วนะครับ ผู้กอง สายอะไรครับ ผมมาตรงเวลา เราสายจริงๆนั่นแหละผู้กอง สายไม่ครึ่งนาที ขอโทษด้วยนะครับคุณหมอ แทนคุณครับ คุณ สารวัตรคามินครับ I mean, I feel it's so wild to me that Fluke is เขาได้มาสาย the เลยนะครับ has a thing for Dunk in this one because you know how he had a thing with เนี่ยถือว่ามาตรงเวลามากๆแล้วครับ ถ้าเทียบกับผู้กอง I almost said Pond with Jung and Heart Killers. ปกติผมมาสายเนี่ยด่าผมมีชุดเลยนะครับ แต่พอเป็นสารวัตรคนใหม่เนี่ยไม่เห็นจะด่าเขาไม่ได้ด่าผมเลยเริ่มเลยไหมครับ อ๋อเชิญทางนี้เลยครับเชิญครับ Yo, the possessiveness and the territorialness is wild, sir. That is not your man. Oh, not my. That is not your man. อ๋อเชิญทางนี้เลยครับเชิญครับ จากการชันสูตรภายนอกแล้วนะครับพบว่ามีแท่งเหล็กเนี่ยเสียบอยู่4จุดตามบริเวณร่างกาย แล้วก็ยังมีตะปูเนี่ยเจาะลงที่กลางหน้าอก แต่สาเหตุการตายที่แท้จริงเนี่ยมาจากการเสียเลือดมากครับ ภายในร่างกายพบอะไรไหมครับ ก็มีในส่วนของกระเพาะครับซึ่งพบของเหลวปริมาณมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาหารแล้วก็แอลกอฮอล์ครับที่สำคัญนี่ครับ
เคตามีน ใช่ครับ นอกจากกัญชาแล้วเนี่ยยังพบสารเคตามีนบริเวณ I thought it was not heroin. I thought it was coke that they were giving him, but it was. คิดว่าคนร้ายน่าจะใช้เคตามีนเพื่อทำให้เหยื่อประสาทหลอนครับ จะทำให้หลอนก่อนทำไมในเมื่อสามารถจัดการได้เลยนะ ผมคิดว่าเพื่อที่จะทำให้ควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ครับ จะได้ง่ายต่อการลงมือ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมส่งเป็นไฟล์ให้สารวัตรนะครับ What's crazy is we don't see the wound on his chest. He should at least have a wound on his chest. อาจจะบอกว่าไม่ได้เล่นไลน์อะครับ แต่เดี๋ยวส่งอีเมลให้นะครับ ขอบคุณมากครับ Also, I do not believe that's Ung Pao on that slab. 100 วันพันชาติ ไม่เคยขอไลน์ผมเลยนะครับคุณหมอผมไม่ได้อยากคุยกับผู้กองนี่ครับอยากคุยกับสารวัตรคามินมากกว่าครับ Ooh, ว่าแต่ผู้กองครับ he gay. สารวัตรเขาเนี่ยมีแฟนหรือยังครับที่อยากรู้ก็ไปถามเองเลย Ooh. The possessiveness is great. He lives with you. เอาไปทำไม ทำไมอ่ะก็ทำงานด้วยกันไม่คิดว่าผมจะติดต่อสารวัตรบ้างเหรอ You have his number, don't you? ทำไมหรือว่าให้ได้แค่หมอแทนคุณคนเดียว It's the quickest I've ever seen anybody put their email in. สารวัตรเล่นด้วยเหรอ เพื่อความคล่องตัวแอดไลน์ผมไว้นะจะได้ติดต่อกันสะดวก Ooh. นายสารวัตรบอกว่าไม่ให้เล่นนี่ คุณเล่นแอปนี้ไม่ใช่เหรอครับ Oh. The way I would be like, oh, he flirting with me. I'm gonna stride and take that shit. He said, you use it, so I learned. ผมก็ลองหัดดูไง Oh, then you can be possessive, baby. That's your man. That's your man. Oh, he showed it to him. ตำรวจยังคงไม่พบตัวคนร้ายจากคดีของน้องต้าหรือนายเทวินที่ถูกท่อนเหล็กเสียบตามตัวกลางร้านเหล้าดังย่านทองหล่อ I've seen this man somewhere. Where has he ผม been? ให้พวกคุณรีบหาตัวคนร้ายให้ได้นะ คุณคิดว่าผมพูดเป็นงั้นเหรอ พวกผมพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับ คุณไม่เห็นแล้วไง เด็กตายไปถึง2 คนแล้วเรื่องมาวุ่นวายไปถึงสสรัตนาแล้วไหนล่ะผู้ต้องสงสัย ได้สักคนหรือยัง เราไม่ควรด่วนสรุปผู้ต้องสงสัยนะครับ ยิ่งมีเหยื่อรายที่ 2เข้ามา ยิ่งทำให้เราคอนเฟิร์มได้ว่า นี่คือคดีฆาตกรรมครับ เราควรรอบคอบกว่านี้ รอบคอบหรือว่าชักช้าผมชักไม่มั่นใจแล้วนะว่าคุณจะทำได้จริงไหมนะหรือว่าจะอ้างว่าเพิ่งย้ายมา ผมจะได้โยกคดีนี้ไปให้คนอื่นทำ ไม่จำเป็นครับ ผมจะขอยืนกรานด้วยเกียรติของตัวผมเอง ว่าผมจะตั้งใจปฏิบัติคดีนี้ครับ งั้นก็รีบหาตัวคนร้ายให้ได้เร็วๆก็แล้วกัน I hate people like พู this. ดหรือยังนะเลิกยุ่งกับลูกชายของสสรัตนะได้แล้ว That's wild because, like, what if he's the killer? But they obviously want to pin. I can't. This, like, privilege shit pisses me off so fucking bad. I mean, I know it happens. Hell, it happens here all the fucking time, too. But, like, the way I just want to be. I'd be so mad. And I'd be like, bitch, you deal with it then on your own fucking terms. You think you could get it. พวกคุณไปสอบสวนก็ถึงมา And then when someone else แต่ถ้าลูก dies, ชายของสสรัตนาไม่ได้มีความ then you can be like, oh, we thought we caught him, baby. สารวัตรขนานนท์ผมเตือนคุณก็ฟังสสรัตนะนะไม่ใช่คนที่คุณควรจะไปวุ่นวายแล้วก็มีเรื่องด้วยแล้วผมอะนะก็ไม่อยากซวยไปกับพวกคุณ Oh, I'm not going down with you ผม guys. ให้เวลาคุณ7 วันถ้าคดี 7 days? ผมใช่คนอื่นนะมาคุมคดีนี้แทนคุณ Oof. Ooh, yes. I need him to stay angry. Ooh. Duncan did a good job there because did you see his ears were also turning fucking red? ผมทะเลาะกับผู้การคนเดียวอะคุณไม่ต้องห่วงนะ ไม่ส่วนคุณหรอก
ผมไม่โกรธโซยหรอกนะครับสารวัตรผมเนี่ยชื่นชมคุณมากกว่า ผมก็ไม่ได้คิดเลยนะว่าคุณจะกล้าสู้คนขนาดนี้ What did that say? Mute failure? Oh, affair. I just saw the affair part. คุณอ่านภาษาไทยออกใช่ไหมเพราะว่าต้นกล้าเนี่ยต้องมีอะไรปิดบังพวกเราสองคนแน่ Me too. ชรินกับแชมป์ก็ด้วยนะ แต่ตอนเนี้ยที่ผมสงสัยมากกว่านั้นนะ แรงจูงใจ ใช่มันเริ่มจากปุยฝ้ายเสียชีวิต ต่อมาด้วยต้าข่มขืนปุยฝ้าย Oh, I don't need to see that. ต้าเสียชีวิตต่อเลย ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันโยงไปที่ปุยฝ้าย ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่รู้เรื่องของไอ้ต้าเลยอะอะไรนักหนาวะ งั้นคุยเรื่องปุยฝ้ายได้ปะล่ะ ไม่นานหรอก เรื่องปุยฝ้ายทำไมครับ ปกติที่นี่คุณอยู่กับปุยฝ้ายใช่ไหมครับ ก็อยู่บ้างครับ ห้องผมสลับกับบ้านฝ้าย แต่ว่าของฝ้ายเนี่ย ผมไปคืนพ่อแม่เขาหมดแล้ว He's not smart. Fucking แล้ว idiot. ต้ากับปุยฝ้ายมีปัญหากันใช่ไหม ถามคุณถามอะไรก็ตอบดีกว่าต้ามันเคยทำอะไรปุยฝ้าย แล้วตอนนี้ทั้งสองคนก็ถูกคาดว่าถูกฆาตกรรมมึงคิดว่ามันเกี่ยวกันเลยเหรอ เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวยังไงเนี่ย ผมไม่รู้ผมไม่ได้ทำอะไรเลย คุณแชมป์ครับ ช่วยให้ความร่วมมือได้ไหมครับ คนที่ตายไปก็แฟนคุณทั้งคนนะ He didn't give a shit, obviously. มีอะไรที่ยังไม่บอกเลย พอเลยครับ มีอะไรเนี่ย เชิญไปคุยกับทนายผมแล้วกัน Ugh. ปกติแล้วเนี่ย คนที่บ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้ความร่วมมือ ก็มีความผิดทั้งนั้นคุณยังไม่ต้องให้ความร่วมมือตอนนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าพวกผมรู้ความจริงเมื่อไหร่อ้างชื่อพ่อไม่ได้แล้วนะ เฮ้ยพวกนี้หมายความว่าไงวะอ๋อสารวัตรใจเย็นก่อนครับ มึงออกไปเลยไหมมึงจะฟ้องพ่อ Okay, his getting up was weak a little for me. He don't, but it goes with the role of this character. สารวัตร Because this character is a pussy ass bitch. Who hides behind his paw. ผมรู้นะครับว่าเด็กนี่มันคนตีชิบหาย แต่ถ้าสารวัตรทำแบบนี้เนี่ย เราจะซวยเอานะครับ ผมก็แค่อยากทดสอบแชมป์อะว่ามันมีอะไรปิดบังเราหรือเปล่า Well, she definitely is, because whose sweater แล้ว was การ that? ที่ผมขู่ไว้แบบนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะออกอาการ เราได้เบาะแสอะไรเพิ่มด้วยนะ ทีหลังนี้ก็ระวังหน่อยนะครับสารวัตร ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอก นี่ผมพูดจริงๆนะครับสารวัตร ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณขึ้นมาเนี่ย ผมจะอยู่ยังไงอะ Shut up. Get the fuck out of here. ครับ เดี๋ยว Not จะ just. ดูแลตัวเองนะ How do we get here? What the fuck? How do we get here? How did we get here? Y'all. Not. Gagged. It's just him being like, okay. งั้นเดี๋ยวขอหมายคนบ้านไปฟังดีกว่า ครับ I saw that. Okay, are you gonna tell us what it says? เมื่อวันนั้นแล้วทำไมไม่มา ก็ตำรวจเยอะซะขนาดนั้นน่ะ
จะให้เราเข้าไปยังไง งั้นวันนี้มาหาเราได้ปะมีเรื่องสำคัญอ่ะ ฝ้ายกับต้าตายไปขนาดนั้นแล้วอะเธอไม่กลัวบ้างเลยเหรอ มีอะไรก็พูดมาเลยดีกว่า งั้นวันที่ฝ้ายตายอ่ะเธอแลกยาอะไรกับฝ้ายว่าไง ไม่มีอะไรอะ เธอบอกเรามาเถอะถึงเธอจะทำอะไรฝ้ายอ่ะเราก็ไม่ว่าอะไรเธอหรอก ก็เราบอกว่าเราไม่ได้ทำไง ถ้าเธอไม่ยอมบอกความจริงอ่ะหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นกับเธออะเราจะช่วยเธอไม่ทันนะ คือฝ้ายมันชวนให้เราแกล้งทุกคนน่ะ เราก็ไม่คิดว่ามันจะตายจริงไง แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนทำนะ เราไม่ได้ทำให้ฝ้ายตายนะ โอเค เดี๋ยวเราจะปกป้องเธอเอง Hey, Mark. I forgot he was in this. สารวัตรครับ ผู้กองไม่อยู่เหรอครับ ผู้กองไปอาบน้ำครับ มีอะไรหรือเปล่า ผมมารายงานข้อมูลเด็กๆอะครับ นั่งก่อนได้ครับ เด็กๆในมหาลัยแจ้งผมว่า คนชื่อเบลเนี่ยไม่ค่อยมีเพื่อนคบครับ เพราะว่าชอบหาเรื่องตบตีกับคนอื่นครับ Damn. ส่วนแชมป์กับเชอรีนเนี่ยจ่าชัยตามดูไปก็เห็นว่ากลับบ้านกันปกติครับ กลับด้วยกันแล้วค่อยแยกกันนะแล้วคนอื่นน่ะ ไทม์กับเจครับ เป็นเด็กกิจกรรมครับ หล่อ คนในมหาลัยก็เลยชอบเยอะครับ แต่ว่าจากที่ตามดูแล้วก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ส่วนต้นกล้าเนี่ย ผมเห็นทำงานที่อู่แล้วก็เห็นคุยโทรศัพท์หน้าตาเครียดๆครับ แล้วผมได้ยินว่าถ้าเธอไม่บอกความจริงกับเราเนี่ย เราจะช่วยเธอไม่ได้นะ เธอเหรอ แสดงว่าต้นกล้าคุยสายกับผู้หญิงอยู่ But "ta" means การโทรต้นกล้า can mean ผมต้องการรู้ in any, right? Like any male or female. Could be, it's kind of like sweetie, or am I incorrect? Because he said "thur," no? ไม่ได้นะ What? เธอเหรอ "Thur," yeah. แสดงว่าต้นกล้าคุยสายกับผู้หญิงอยู่ Or is it the inflection on the way he says it makes it towards female? Or are they just doing that for the thrill? Y'all let me know. ผู้กอง Are we gonna get another scene of him coming out? Like, didn't he say he was in the showers? Those look like regular ass toilets. ผมขอหมายคนบ้านของปุยฟ้านะครับ สารวัตรมีอะไรหรือเปล่าครับ อาบน้ำนานเลยนะ ถ้าสารวัตรรีบเนี่ยก็มาให้ผมเลยไหมนะครับ รีบไปแต่งตัวไป มีอะไรก็บอกมาผมไม่ถือหรอก ผมให้เวลาคุณ5 นาที รีบไปแต่งตัว This man does not like to play when he's at work. Don't you know ห that? มายเนี่ยผมไม่ได้ขอได้ปรับนะครับ จะพาไปสืบเรื่องต้นกล้า ต้นกล้า ก็ที่หมวดเคนกระจายกำลังไปสืบพวกเด็กๆไง ต้นกล้าเนี่ยดูมีพิรุษสุดละยังไม่ได้เล่น รีบไปแต่งตัวไป Oh my god, he looks amazing. ถ้าผมเล่นเนี่ยผมจะใจสั่นใช่ไหมล่ะ ทำไมถึงได้เป็นคนหลงตัวเองขนาดนี้ Now taking the towel. Taking the towel with him is hilarious. ฝ่ายผู้กองเลยนะ I'm fucking weak. I'm fucking weak. Oh god. It hurts. I'm weak. That tiny ass towel. Also, isn't it interesting that we've had 2 Jalada members have wolf tattoos? Just throwing that out there.
Thank ว่า you. ไงครับเจ Thank you for your service. Bro, his thighs. ว่าไงครับเจ Okay. พี่คามินครับ ต้นกล้าได้จดหมายแล้วครับ ตอนนี้ผมยังติดต่อต้นกล้าไม่ได้เลยครับ 2 เดือนแล้วนะไอ้สัตว์ ผมคืนแน่พี่นี่ผมหามาคืนแน่เฮ้ยตำรวจเฮ้ยทำพี่ต้นกล้าเฮ้ยยิงด้วยเฮ้ยมึงเป็นไรไหมต้นกล้าเป็นไรไหมเกิดอะไรขึ้น เงิน200,000นะต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ นี่นอกระบบก็เป็นแบบนี้แหละ ทำไมไม่แจ้งตำรวจอ่ะ ก็ถ้าผมแจ้งตำรวจอะแล้วพวกพี่จะช่วยอะไรผมได้ เห็นเจบอกว่าคุณได้จดหมายแล้วใช่ไหมเอาไหมผม Okay, so that is his bestie because he told them. จริงไหมที่มึงรู้เรื่องความเหี้ยของเพื่อนมึงแต่มึงก็ไม่ทำอะไรมึงรู้ว่าไอ้ฉันโกงข้อสอบแต่ก็ยอมให้มันลอกมึงรู้ว่าไอ้ต้ามอมยาผู้หญิงแล้วข่มขืนแต่ก็ให้มันเลี้ยงเหล้าปิดปาก In exchange for what? ทำอะไรมึงรู้ว่าไอ้ฉันโกงข้อสอบแต่ก็ยอมให้มันลอกมึงรู้ว่าไอ้ต้ามอมยาผู้หญิงแล้วข่มขืนแต่ก็ให้มันเลี้ยงเหล้าปิดปาก And for drinks? มึงรู้ว่าเบลทำร้าย Not even. ที่ยุ่งกับแฟนมัน อีพันมึงว่านะเหรอ แต่ไม่พูดเพราะชอบที่มันอ่อยมึงยอมขายเพื่อนเพื่อแลกเงินแถมยังเกือบทำคนตายแต่ลอยนวลเพราะยักเงินคนแบบมึงมันซื้อได้ด้วยเงินจริงไหม Wait, what? แต่ไม่พูดเพราะชอบ You say something because you liked her coming on to you. มึงยอมขาย You sold out your friends เพื่ for อนเพื่อแลก cash. เงินแถมยังเกือบท You almost got me killed. ำคนตายแต่ลอยนวลเพราะยักเงินคนแบบ But you bought your way out. ซื้อ You ได้ด้ feel วย like เงิ you นจริงไหม can be bought with money, right? เรื่องขโมยอะผมทำจริง แต่เรื่องอื่นผมไม่ได้ทำนะ จดหมายมีแค่นี้เหรอ ใช่เลยครับ แล้วถ้ามีอะไรอีกอะ นี่มึงเลิกกวนตีนดินี่พวกกูช่วยมึงอยู่นะเนี่ย ไม่เกิดทำเหมือนผมไปฆ่าใครตายเลยปะแล้วผมจะไม่มีเงินอะแต่ผมก็ไม่ได้เร็วถึงขั้นไปทำให้ใครตายแล้วเว้ย สอบปากคำเดี๋ยวก็รู้ งั้นวันนี้เก็บของก่อนก็ได้นะ พรุ่งนี้ค่อยไปให้ปากคำที่กอง ส่วนจดหมายเนี้ยผมขอไปตรวจสอบกันแต่คุณไม่ควรอยู่คนเดียวนะมันอันตรายแต่จะเรื่องจดหมายเรื่องเจ้าหนี้มีญาติหรือคนสนิทอยู่ด้วยไหมครับ ผมอยู่คนเดียวได้ครับ นี่เพื่อนมึงตายไปทั้ง2 คนแล้วนะ มึงไม่กลัวเลยเหรอ ก็กลัวแล้วจะให้ผมทำไงอะ งั้นเอางี้ เดี๋ยวผมจะส่งตำรวจทุกๆ2 ชั่วโมงเพื่อดูความปลอดภัยของคุณ ระหว่างนี้ห้ามออกไปไหนเด็ดขาด แล้วมึงเอาไง จะกลับด้วยกันไหม เดี๋ยวช่วยมันเก็บห้องก่อน เดี๋ยวตามไป โอเค I don't understand why he doesn't just go stay with them. You know what I mean? It's the you almost got me killed. Are they alluding it to be that man that he ran over? Like, are they alluding that he didn't die? And if that's the case, that makes sense for Don Klaas, like, case. Now, would the gag be that if all of them did someone wrong and they all informed their own Avengers crew and, like, vigilante crew and put this all together to kill each one? Kind of like Clue, where everyone kills everyone. You know what I mean? That would be a gag. ต้องการไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด Ooh. He said, shh. ต้นกล้าเนี่ยไม่มีจดหมายได้นะ นอกจากเรื่องนั้นนะครับยังมีเรื่องห้องอีกนะจุดที่ถูกค้นไปอะไม่มีอะไรเลยนะถ้าเจ้าหนี้มาเอาของแล้วอะก็เอาโน้ตบุ๊กกับของมีค่าไปเลย คุณคิดว่าต้นกล้าจะฉา ใช่
ตอนกลางมันไม่ได้มีเงินขนาดนั้นนะมันกลัวของพังจะตายแต่คำถามอะจะโกหกเอาไว้เพื่ออะไรวะ But they ถ้า also ให้เรานะน่าจะเกี่ยวกับจดหมายแดงมันน่าจะมี2 ฉบับแต่กำลังติดวางไว้อยู่ ถ้างั้นเราต้องไปทำเจเดี๋ยวเจอกันที่ร้านข้าวต้ม มึงไม่ต้องคิดเรื่องเงินนะเว้ยกูพอมีเงินเก็บอยู่มึงจะไปใช้ดอกกันไหม กูไม่ได้เป็นห่วงเรื่องเงินว่ะแต่มึงเราจะตายกันจริงปะวะ มึงหมายความว่าไงวะ well, yes, 2 of your friends died. I would say that's pretty serious. โอ้ยเหี้ยแรงหนาเนี่ย มึงไม่แดง เฮ้ยเนี่ยมึงเก็บมาแดกเองเนี่ยถ้ากูไม่ชอบไงมึงจะมาคับอยู่ได้ ตอนมึงท้องผูกเนี่ยพวกพามึงไปหาหมอ คืออ้าวกูแค่อย่างกูป่ะ กินข้าวแบบมี civilization ทำไม่เป็นทำไม Civilization. ต้องตีนเรา Because they're ไม่ siblings. เก่งดูดิครับผมกินข้าวแม่แบบพ่อแม่นั่นแหละ อุ้ยละลากออกมากินข้าวเรามานั่งมองหน้ากันเลิกลากแบบนี้มีอะไรจะเค้นเหรอครับ Oh. อยากให้รู้ไว้นะยิ่งน้องปิดบังนะพวกพี่จะจับคนร้ายได้ช้าพอพวกพี่จับคนร้ายได้ยากเนี่ยคนที่ตกอยู่ในอันตรายอะเพื่อนน้องเองอะ มึงสัญญากับกูได้ป่ะว่ามึงจะไม่บอกเรื่องนี้กับพี่มึงอ่ะ Also, Oma is gorgeous. เฮ้ยไม่มีอะไรจะบอกครับ เฮ้ยสารวัตรเขาเตือนมึงขนาดนี้มึงไม่พูดวะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วจะเอาแล้วหนาเอาซิก็ผ่าย เดี๋ยวผมมานะครับ ผมส่งอีเมลให้คุณแล้วนะเกิดเหตุติดกันแบบนี้เนี่ยเหนื่อยแย่เลยนะครับสารวัตร เหนื่อยก็พอหน่วยสอบสวนพิเศษนั่นแหละ เรื่องเคตามีนกับเฟนไซคลิดีนที่คุณเจอ ผมคิดว่ามันเชื่อมโยงกับขบวนการในคลับที่กรุงเทพที่เรากำลังตามสืบอยู่นะครับพวกมันเป็นเอเย่นใหญ่พวกผู้ใหญ่นักการเมืองกับตำรวจก็มีเอี่ยวถ้าเปิดโปงได้เนี่ยคงโดนรวบไปหลายภาคส่วนแน่ครับ ไอ้เรื่องขับอ่ะเดี๋ยวสืบไปเอง ตอนนี้มีคดีแทรกอะดิยังไงได้จัดการให้นะ เฮ้ยมึงจะไปไหนเสือกนักใช่ไหมฮะไปไหนเอ้าโอ๊ยพวกมึงเป็นใครวะเขาอยากรู้แดกหมัดแทนน้ำต้มเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรวะหมาหัว Was that them saying that or? Oh shit! He ain't fucking playing. He said, "Don't touch my baby." Like, what do you mean? Stop what I'm doing? I'm investigating a motherfucking murder. Zuh. เป็นไรบ้างเนี่ยโอ้โหขอไว้ก่อนนะ Shut up. I love this. Okay, with the music though. I mean, I would be looking at him taking care of me too, though. Ooh.
เคนมึงตรวจกล้องวงจรปิดให้หมดเลยนะ Really quickly though, I'm gonna talk some shit. If you are one of these people that over here bad mouthing Duncan because he got a body yaddy yaddy, get the fuck off my page because no, that's not what we're gonna do. We're gonna praise this man because this man worked hard. Did y'all see that? For the people that don't know, he was getting a lot of hate. And I'm like, because he got built. I'm like, for fucking what? Like, I can't stand people sometimes. Anyways. กูจะลากไม่ให้หมดตัวเลย Wait, what? ไอ้เคนมึงตรวจกล้องวงจรปิดให้หมดเลยนะกูจะลากไม่ให้หมดตัวเลย Oh, he mad. He mad hey baby got hurt. ผมไม่เป็นไรหรอกผู้กองเอาเวลาให้หมวดเคนไปทำอย่างอื่นครับไม่ได้ครับ ดูก็รู้ว่าพวกมันตั้งใจมาทำร้ายคุณ แต่คุณก็มาทันไม่ใช่เหรอครับ ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอผมมาทัน แล้วคุณคิดว่าเป็นฝีมือของสสรัตนาปะ ปากอย่างผมอ่ะก็คงมีเรื่องของคนไปทั่วแหละ I love that. ว่าแต่เจอ่ะได้พูดอะไรเพิ่มเติมบ้างไหม He ain't say shit. พักผ่อนเถอะคุณก็จะทำแต่งานคุณสัญญากับผมแล้วนะเอาตอนอยู่บ้านจะไม่คุยเรื่องงาน ผมยังไม่เซ็นสัญญาเลยครับเพราะฉะนั้นผมก็คุยได้ Love brother. พี่คามินเจ็บมากไหมครับ พี่ไม่เป็นไรหรอกทำแผลเนี่ยว่าแต่พี่ขอคุยกับเจได้ไหม มึงเห็นแล้วใช่ไหมว่าทุกอย่างมันเริ่มเลวร้ายขึ้นไปเรื่อย Oh no. ๆผมบอกพี่ไป พี่จะไม่เอาต้นกล้าเข้าคุกใช่ไหมครับไอ้เจมเลิกโยกโยนได้แล้ว Hey, calm down. พูดมาดิมีอะไรก็พูดออกมา ผู้กองคุยดีๆ ถ้า Right. ทำไม่ได้ลองนอกเจ What I do like about this moment is like he's completely trusting of Inspector Kamen. But and obviously we can get hot and pissed at Captain Jade because he's like being hot-headed. But I understand because he's like, this ain't the time to fuck around. And he's like, it's his sibling. So I feel like he's even more like, he's scared. And so that's why he's hot-headed. I'm not giving it an excuse. Like, he can be about it. He can talk to his brother about a certain way. But it makes sense because, you know, you lose the like with other people outside your family, you can be a little bit more patient and more like, soft isn't the word I'm trying to use, but soft is like the closest thing. Like you can be more like comforting, more open, more calm. And obviously he's more intense given that he's already like that, but it's also because it's his little brother and he's like, and if I remember correctly, I think they mentioned, didn't they? Or maybe they might not have mentioned, we don't know where their parents are, so they seem to be like all they have, you know? So it makes sense for him to be very hot-headed. ขนาดพี่เป็นตำรวจพี่ยังโดนทำร้ายเลยถ้าเรายังไม่บอกเลยกับพี่ต้นกล้าหรือเพื่อนคนอื่นๆตกอยู่ในอันตรายแน่นอน Come on, Ohm with the crying. เจ What is ในนั้นมันยังมีแฟลชไดรฟ์อยู่1 อันเป็นคลิปที่ต้นกล้าขโมยรถลูกค้าไปนี่มึงทำจริงๆเหรอกูรู้ไม่เฮี้ยเว้ยแต่ตอนนั้นกูไม่รู้ว่าต้องทำอะไรอ่ะกูแค่ตกใจอ่ะมึงก็เลยโกหกตำรวจนี่นะมึงจะให้กูติดคุกเหรอกูไม่ได้มีพี่เป็นตำรวจไม่ได้มีพ่อเป็นสสแบบไอ้แชมป์นะเว้ยไอ้กล้า
Oh, Omen. แล้วมีใครรู้เรื่องนี้อีก แค่แชมป์อ่ะมันช่วยกู มึงก็เลยแลกเรื่องนี้กับมัน เรื่องที่มันปิดบังเรื่องโกงข้อสอบใช่ไหม แต่ต้นกล้ามันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ จะรักเพื่อนปกป้องเพื่อนเนี่ย ให้มันมีขอบเขตกันบ้าง กูรู้ว่ามันผิดเว้ย He got a ถ้าเป็น point. เพื่อนมึงอ่ะมึงจะไม่ช่วยเหรอ ช่วย แต่ไม่ใช่วิธีนี้ จดหมายแด อะไรเหรอครับ ในจดหมายอ่ะมันจะมี truth กับแด แต่ต้นกล้า ให้พี่มันแค่ truth เท่าที่มันบอกผมมันก็มีเท่านี้เลยอ่ะ รูปนั้นนะไปเอามาจากไหน น่าจะเป็นรูปที่ทามถ่ายไว้ตอนปี 1ครับ ทำงานในบ้านด้วยเหรอครับ คือผมอยากรู้แรงจูงใจของฆาตกรครับว่ามันคืออะไรกันแน่คุณว่าหลังจากต้นกล้าเนี่ยใครจะได้จดหมายเวลาต่อไป แต่คนที่ดูน่าจะใช้ความรุนแรงมากที่สุดอะน่าจะเป็นเบล What'd she pour on that girl? Oh, she got one. Not you following the girl. How come hers? Is it true? Hold on, she threw acid on her? I thought it was like something. How come her picture only has Tar and Punfa's pictures or Fa's pictures like X'd out, but the rest of them had everyone? Is it true you threw acid on a girl? Is it true you dragged a friend into getting an abortion? Ending a life before it even began. Fake campus star fits you perfectly. Who the fuck got pregnant? Oh, I had a thought. I had a theory. รับสิอีเชออีเชียนี่มึงแกล้งเฮียอะไรกูเนี่ยมึงจะบอกกูใช่ปะ Why is it? She said you're playing a game. Almost in the same way that Tar was saying that to Champ, remember? Oh, and Champ also knew about Tonkla's issue. I like Ern's top here. It's really cute. What are these names on the dares, y'all? Like, I'm scared. Why is Jay's on there, though? Baby Jay. What did he do? Oh, God, y'all. I'm not going to be able to handle it. Because every person, I feel like it's getting worse and worse with each person involved of, like, things they've done. So I'm like, oh, God. ทำเองไงอะแผลไม่อยู่ที่แขนนะคุณไม่ใช้ปากกัดผ้าก๊อซอะในหนังอะเดี๋ยวผมทำอะไรดีแล้วนิดนึงนะครับเจ็บไหมเนี่ย สบายมาก You'll be fine. You have a scar on the other arm because of Styles. Limb style. I love that they didn't show us the wound. ขอบคุณนะครับ
ถ้าไม่มีผู้กองเนี่ย His little like ผมเนี่ย patch. ครับจะถอดเสื้อไหมครับเดี๋ยวผมทายาให้ ไม่เป็นไร จะได้ทาทีเดียวเลยไง ไม่ต้องหรอก มาผมช่วยมา Who the fuck is mad about this? Like, get out of here. Yo, something's gonna come up behind her because of this. I don't trust it. Oh, hell no. ใครอ่ะ Girl, you don't ask กู questions. ไม่เล่นนะเว้ย Girl, no. อีเชอร์มึงชอบแกล้งกูจังวะ You are real trusting. Because the minute I would have heard that open, ถูกเอาแบบ มึงเป็นใครอ่ะ มึงต้องการอะไรจากกูอ่ะ she didn't even try to move. I mean, I guess. แจ้งตำรวจ ปล่อยกูเถอะนะปล่อยกูเถอะกูเลือกแบบไปแล้วไง กูเลือกแบบไปแล้วกูเลือกชนิดนี้ She said Serena. ผมแค่รู้คุณมองเลย What did they say? Someone else chose you? ผมไม่มีแบบผมไม่รู้สึกก่อนตายความรู้สึกของคุณที่มันถูกกดมันยังไงคุณนี่มึงมาหาบุญไฟไง So it is. I'm gagged. เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม So it really does have to do with profile. ถ้าต้ากับต้นกล้าได้จุดหมาย I was trying to look and see if I could see the face. คุณฝ้ายน่าจะได้ งานแค่นี้ให้ลูกน้องทำก็ได้นะครับ แต่ผมทำให้ก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ยผู้กองแค่ตั้งใจทำแผนมันดีก็พอครับ แต่ถ้าเป็นห่วงผมมากเนี่ยฝากสืบเรื่องเบลด้วยนะพวกเนี้ยแล้วอย่าลืมตามหลักฐานจากพอทอด้วยเข้าใจไหมครับ ได้ครับ It's the way he got him flustered. ช้าเกินแล้วนะครับผู้กอง For real. What were ทำ you? เองได้ Yeah. What was you ตั้งใจ wiping? ทำเนี่ย เป็นผู้กองนักบูแท้ๆเนี่ยไม่เคยทำแผลเองหรอกครับ That these two be killing me. ผมไม่สนใจแผลด้วยหรอกสารวัตรเนี่ยเป็นคนแรกเลยนะครับที่ผมทำแผลให้เนี่ยเราต้องมานั่งร้อนใจกับแผลแค่เนี้ย Oh my god! Just make the fuck out. I was just kidding, but okay. Come on, little pig. Testing the waters. He's testing the waters.
Kiss it back. Kiss it back. Ooh, come on, JoongDunk. Y'all hear that? Bitch. We're gonna replay that for research purposes. I love that he tested the waters first. He was like, oh shit, did I just fuck up? Ooh. I'm just like in it. That's not fair. I need to know the sequence of when they filmed this because the long hair and the short hair for Jung is killing me. คุณ Is this the next day? คุณคิดว่าพวกเราสองคนเนี่ยจะมีโอกาสเป็นอะไรได้มากกว่าเพื่อนร่วมงานไหมครับ After one kiss? So did you ask? Friends with benefits. โอ้ไม่ผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นแล้วอย่างนะผมไม่ชอบบุฟเฟ่ต์ซะด้วย Situationship? No. I ก็ don't แบบว่า know what to สมมตินะ do. จู่ๆวันหนึ่งคุณทนไม่ไหวขึ้นมาแล้ว คุณชอบผมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย He's Impossible. คุณกับผมเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้ ทำไมอ่ะคุณก็โสดผมก็โสดแถมพวกเราอยู่ด้วยกัน24 ชั่วโมงแบบนี้เนี่ยไอ้ตัวผมเนี่ยนะก็ค่อนข้างจะแฮนซัม That's true. This is คุณ true. ที่จะเปิดใจบ้างนะ ถ้าไม่ชอบคุณผมไปชอบหมาดีกว่า Oh. I want to know if this is before or after they've ดี kissed. แบบนี้เนี่ยสาวจะเอาพันไหนดีครับตัวเป็น Golden หรือ Retriever. โกลเด้น He's a golden. หรือว่าจะเอาหมาดำเอง Akio. หมาวัด Temple dog. Are temple dogs mixed? ชัดฟิลละอยู่อเมริกาเป็นหมาวัดเลยไง Yes, I'm pretty sure they're mixed breeds. ผมว่าเบลอยู่ในอันตรายครับ Oh, what the fuck? Okay, thank you. I love you, Stranger Things, but I'm not ready. Not right now. ขมิ้นคุณจะทำแบบนี้ไม่อะไรเกิดขึ้นจริง ถ้าผู้กองฟูซ่านะเอาเวลาไปตามหมายคนนี้เราไหมครับ นี่ครับหน้ากากเดี๋ยวข้างในเป็นสารอันตราย แต่เวลาทำงานเนี่ยช่วยทำตัวให้มัน professional หน่อยแล้วกันนะ He said one more on. โดยจะทำตัวเองจะทำไม่ได้ Alright, you guys let me know your thoughts and theories for episode 3 of Dare You to Death. I'm sorry if, again, if my voice is too low in this reaction, if I'm just like not as like crazy as I usually am. It has nothing to do with the boys, it has nothing to do with the series. It's just that if you guys aren't on my channel, obviously Patreon gets this first, so you guys know. But for my lovelies here on YouTube that get the series as well, you guys know, might not know that I have not been feeling well, and so I have not recorded or done anything in the last like 2 to 3 days, or 2.5 days. And so this is my like, okay, I'm gonna trust it and see how I feel about working and doing extra work and talking and reacting like I normally do. It went okay. Like, it wasn't too bad, and not as active as I want to be, and not as hype as I usually am, so I'm kind of sad about that. But I very, very much loved this episode a lot. I feel like we're kind of getting deeper into like the grittiness of like the murder mystery portion, and now I think there's more things at play, because I'm curious like the people that attacked Inspector Kamen, they were like, stop what you're doing. And I have a feeling
Like, is it a group of people attacking these kids, or like they were saying, it could be the MP like using like dirty like what is it called, illegal ways to like get them off his son's track. Now it would make sense if his son is involved in some way or another, because he's now involved in 3 different cases. I mean, obviously the first is his girlfriend. He was aware of Tar's wrongdoings and let it pass because they were buddies, and like he supplied them drugs to Champ. And then for Champ and Tongkla, like obviously it was, you know, he helped Tongkla helped him cheat so he can continue in school and look good in like for his parents and shit. So like a lot of things are circling Champ in my opinion as well. And so like, but I wouldn't be surprised, they said Faz like another main issue, and they're wondering like, I guess now we're gonna get where they're gonna try to investigate and see if she also received a letter. But then that being said, if she did receive a letter, the killer said when he was killing Belle, he's like, for what you did to Fa. And so like, is it Champ? You know what I mean? Like, is it? But then he wouldn't be so nonchalant, and he wouldn't be cheating on his, you know, his girl with her best friend. Oh, and then they also mentioned she wanted to play a prank on them. Who knew besides Shireen that she wanted to play a prank? You know what I mean? Like, who else knew? And what did that prank entail? But she's like, I didn't know she was gonna die. So I'm very, very curious to see what the hell's gonna happen there. And then Belle also mentioned she chose Shireen. But then the murderer said that someone chose her. So does that mean that Tongkla and the Dare picked her? And so then I guess Belle didn't want Jay to get hurt, so she picked Shireen. Or it could just be that she was like pissed at Shireen for not picking up. I don't know. Because she's like, you're always messing with me. Like, for me, the other thing that I'm like, what the hell is this friend group? Literally is not taking anything seriously enough for me. Like, they're hiding their wrongdoings, but people are fucking dying. Like, you know what I mean? Like, I ain't trying to catch a case, and I'm not trying to die, so I would immediately be just spilling all the motherfucking tea. I'm not the one, y'all. I love my friends, but I'm not about to die for any of them. Now, that being said, not like this anyways, but I also wouldn't put myself in the position to be doing stupid shit like that, or, you know, doing things that they are doing. Now, it's one thing if we're like in a group together and we're like, you know, helping a friend from getting their ass beat or whatever and then get injured. That's a whole nother story. Like, yeah, sure, I would defend my friend as much as I can, but I'm not about to take your secret. If first of all, if any of these were my friends and I knew this type of secret, I just consciously couldn't. I don't think I could like live with myself by doing it. So I don't even think we could be friends. I would like for sure distance myself and have to say something, because like anything will happen to me. You know what I mean? And then even worse, like once you see like your friends dying. You've had 2 friends die. Well, now 3, but I guess not everybody knows that Belle's dead yet. But now 3 people out of this friend group has died. Nah, I would be like, nope. If Jay knows anything, he needs to start talking the fuck up now, cause like crazy. And then I'm worried, like, what if Jay was on that list too? So like, what did Jay do? You know what I mean? Like, what did his character do? And like I said, I feel like people are getting worse and worse as we watched. Like, she threw acid on this girl, and then what's crazy is that she took her to the hospital. Did she take her to the hospital to finish the job, or did she take her to the hospital because she was like, oh, I fucked up and I'm trying to like, unless that wasn't her at the hospital, because it showed, unless it wasn't the person that she threw acid on the hospital, what if it was that friend that, because remember the letter said something about an abortion? What if that was the friend that she made like get an abortion? You know what I mean? I don't know.
y'all let me know your thoughts and theories, because it could go be two ways. It could be someone in this group that's causing all this chaos, or well, not causing those chaos, being a vigilante and getting back for all these people that they've hurt. Or it could be, like I said, each individual person that got hurt by each person coming together and doing like being their own Avenger group and taking out the Avengers. Does that make sense? It could be that. It could be one person doing it all. I don't know. I was trying to see the face of the person that killed Belle, because like in that one we can kind of see like the jawline, and so I was trying to see if we can figure it out. Definitely the voice, when the voice got like distorted back into its normal sound rather than the like masked killer voice that they use, electronic voice, robotic wise. It sounded male, but I could be wrong. It could be just like a voice, you know, a la Scream, like voice enhancer or something like that. I'm very curious. Very, very curious. You guys let me know what your thoughts and theories. Who do you think did it? Who do you think, what, you know, like what are your thoughts? Also, they mentioned Nikolai. I'm pretty sure I remember this character, but I'm not positive. I'm excited. I was trying to listen to the voice, but it didn't work out for me. But they were talking about drugs being smuggled. What if the MP is involved with the drugs, and that's why he doesn't want Inspector Common to like investigate more. Sorry, y'all, my medicine's starting to kick in, so I feel like but yeah, let me know your thoughts and theories. Did you enjoy this episode? Did you love that they finally kissed? Do you like the way Inspector Common and Captain Jade have been progressing? I really love that they're feeling each other, and they have these cute little moments of like flirting, but also hinting that yes, we're feeling the same way. A la like Inspector Common giving Captain Jade line after he said he doesn't have that hat, but then even saying like, oh, I downloaded it because I should get used to it because you have it. Like, what do you mean? I'm also curious on the cookie clip they gave us at the end, when the timeline was for that, between that and the kiss. Also, I'm gagged because I really didn't expect them to actually give us like a full kiss. I was expecting the peck, but I wasn't expecting Inspector Common to like come in and do it. And the tension between JoongDunk is always fantastic and delicious, and I love it so much. And so I know I'm gonna eat this, like devour this series, and I really like them as these characters a lot. I love the cheekiness of Jung in this, and I love like the more stern, serious type for Duncan. Like I think they're really doing a great job of being like opposites of what we've seen in other series for them. And so like yeah, I think this was a good casting, and I think like they obviously have really, really good tension. I'm very curious to see where it's gonna go from here. I'm very curious to see like the flirtation, how it continues. He definitely they're gonna have something going on, because he said in the preview like keep professional while we're at work, like be more serious. So I'm like, okay, so he said at work, so like he definitely like something going on between them outside. I'm very, very excited. But I will see you guys next week for episode 4. Let me know your thoughts and theories. Let me know, are you loving the series as well? And so forth. I will see you guys in the next one. I hope you guys are having a good morning, a good day, and a good night, depending on when you're watching. Bye.